Rami lah balai Batusangka, rami manjalang pukua 2. Oh, sanang-sanang dunsanak nan mandanga, masuak ka kaset nan katigo. Oh, nak urang dari Salido ka pasa juo pagi ari, masuak ka kaset nan katigo, kok lai ka sanang dalam atinyo. Yo, antah ka lantai, antah tidak, antah ka bamban lah mudo budo, antah ka sampai, antah indak, nan paralu batamu mukonyo. Oh, anak urang di Sungai Tarab, pulang manjalang pukua 2, payah manggoso tukang rabab. Oh, nan sidi nyo cetak urang lain pulo. Oh, nan den bilang yo tadi, molah kini si Jaidin. Oh, ruponyo kini maso itu indak ka kito lai rantang, panjang bana tumpak dek buyuang si Jaidin, sikola dotor di Batam. Abih bulan baganti taun, tiok taun indak nan tingga, tamatkan inyo basikolah. Oh, ijazah sudah ditarimo, tando tamat iyo lah dapek, kini lah dapek pangkek dotornyo. Oh, lah dapek pangkek dotor, sorang banamo Dotor Abdul Munaf, sorang banamo Dotor Jaidin. Dicabuik lot sorang-sorang, dek untuang takadialah, memang Tuhan ko kayo sungguah. Munaf taopor ka Palembang, karajo di rumah sakik kota Palembang. Jaidin taopor pi ka Padang, karajo di rumah sakik Gantiang, kota Padang. Baitu yo bananyo lai, tantukan pulang ka kampuang sorang-sorang. Munaf babaliak ka Palembang, Jaidin ka kota Padang. Ka den bilang Dotor Jaidin, awak rancak bapangkek dotor, batambah gagah lah dipandangi, batambah rancak. Rang bujang ko naiak kapa dari Tanjuang Pariuak manuju ka Taluak Bayua, co itu bana nanyo lai. Nan den bilang samaso itu tinggalah kota Lerang Batawi, oh, ka tingga Tanjuang Pariuak, kapa manuju lai Taluak Bayua, mangalua juo sadang duduak diganggam bungo, kok nyo layua nan den bilang kapa nan gadang. Lapeh nan dari parbatasan diopor, sakali lari kapa Banda, Banda Silawitan mangguluang lai kasudian luan bunyi manyasa di pambare bagenggong, kan bunyi tali anak barabab, kan bunyi tali sawai dariang mandariang tali aluih. Baitu lai kapa di lautan, marapek di taluak bayua, sauah jatuah pandarek lakek, turun pasisia ka pananggang adang si Buyuang Jaidin. Turun pulo. Oh, dibilang Cando Jaidin, dijinjiang kopor turun ka ngapa. Dicaliak oto tak ado, kironyo bendinyo nan ado. Bakato ka kusie bendi, "O Pak Kusie, tolong antakan ambo ka kampuang, jauah dalam lah, Pak Kusie." Oh, manjawablah sinan yo kusie bendi, "Kalau dari siko ka kampuang jauah dalam, sasuku lai upah indak kurang." Manjawab Doktor Jaidin, "Manga dietong soal upah, kok lai namuah Apak maantakan, suko bana awak den mambayianyo." Oh, rundiang sudah kato salasai, lah naiak ka ateh bendi, kopor talatak nan di muko, kudo nak raso lai malarikan, den bilang cando kudo kini indak dirantang, panjang bana ka tingga cando taluak bayu, inyo manuju kampuang jauah dalam. Di malo ati lai tak karusuah, raso indak di tanai alam, maklun cando lah di kudo, lakak balakak bunyi tapak, tingkah batingkah bunyi lonceng. Ai kudo lai kancang lo lai nan tatompang, nombor duo dipacu darap, baitu bana kudo lai nan tatompang, dek lamo lambek tangah jalan, tibo di kampuang jauah dalam. Oh, dicaliak rumah mande kini, di siko ko mah Pak Kusie. Les dielo kudo tagak, dicaliak rumah mande kanduang, rumah batutuik maso itu mah. Bakato ka urang sabalah rumah, "Onde uni nompang batanyo ni badan ambo, di mano Apak Ibrahim ko, sarato mande nan Saripah?" Manjawab urang sabalah rumah, "Onde nak e, dangakan molah, kalau apak ko ka ditanyo, nan apak lah jatuah pansiun. Inyo lah pindah ka rumahnyo, rumahnyo di Simpang Aru, nomor rumahnyo 25." Oh, sinan bakatonyo nyo lai, "Tarimo kasih ni banyak-banyak. Oh, ambo ka pulangnyo dahulu, cari rumah mande kini." Nyo bakato ka kusie bendi, "O Pak Kusie, dangakan molah, lah pindah mande ambo ka Simpang Aru, tolong antakan ka Simpang Aru." Mandanga lai kato rupo itu, berang sakali kusie bendi tu, baliak-baliak tu mah lidah Angku Mudo tadi dari taluak sainggo iko, kini ka Simpang Aru pulo. Dotor bakato bagulambek, "Tu manga lo Pak berang ka ambo, kok tambah aia, tambah sagu molah Pak e." Bakato lai inyo kusie bendi, "Kalau lai tambah aia, tambah sagu, manga ka Simpang Aru ang suruah antakan, ka kampuang Kalawi yuang amuah den mambawo, co itu katonyo kini indak dirantang ai panjang bana." Lansuangkan inyo ka Simpang Aru, batambah lamak, lari kudo, lakak balakak, bunyi tapak, itu banamo lah kini lah sarantang. Duo rantang cupik, katigo lai rantang panjang, dek lamo lambek tangah jalan, kain caua panjang rang sambilan, lapuak tarampai di tarali, dek lamo lambek lai tangah jalan, tibo di simpang aru kini. Oh, tapampang nomor 25, tampak lah Mande Saripah di alaman, di siko ko mah Pak Kusi, ongkos dibayia dek Jaidin. Oh, bendi painyo lah tingganyo jinjiang kopor maso itu. Bakato kabake Mande, "Yo Mande, iyo kok di siko rumah, oh, Apak Ibrahim, yo Mande." Manjawab Mande bagulambek, "Iyo di siko mah rumah Apak Ibrahim, Angku Mudo." Masuaklah Angku Mudo. "Dari mano Angku Mudo tadi?" Mandanga awaknyo Pangku Mudo den bilang dagang si Jaidin manyambo kabake Mande, "O Mande, dangakan molah manga Bangku Mudo. O Mande jo ambo yo nde iko Jaidin. O anak Mande, nan Mande sarahkan sikolah, o ka Batawi." Takajuik Mande nan Saripah, onde Jaidin nak kanduang, iyo lupo Mande jo waang nak. O patuik bana Mande ang lupo nak, lah gapuak gadang badan waang lai nak ei. O lah kuniang rancak jangek waang mah nak, o nak ei, patuik lupo. O Mande jo waang mah nak, o Jaidin ei. Nyo imbau Ramuna molah ka ateh rumah, Ramuna nak kanduang nak ei, turunlah kau dari rumah nak, uda lah pulang dari Batawi lai nak, baitu katonyo Mande, takajuik upiak Ramuna. O Ramuna sadang maoyak-oyak masin, talatak pinjaik molah kajo guntiang, nyo turuik cando ka ilaman, kironyo uda si Jaidin. O bakato Ramuna bagulambek, onde uda Jaidin molah, kironyo lai lah pulang uda, o dari rantau, o uda kecek Imun, uda nak ka pulang-pulang lai da. Lieklah dek uda badan Imun lah kuruih dek da manunggu uda mah dai. Kini lai pulang dari rantau, o naiaklah dai ka ateh rumah. Bia Imun bao molah kini kopor nan gadang ko, bialah uda bao barek mah nak, co itu katonyo kini lah naiak ka ateh rumah, lah duduak ateh kurisi. Tampe tangan ateh meja, elok e sajo nan nyo kaji, mularat indak ka nyo kana doh. Nyo buek cando molah kopi manih, nyo ambiak kini piriang duo buah, nyo bali katupek jo gulai paku nan ado di simpang aru wakatu itu. O bakato Ramuna molah kini, onde uda Jaidin dangakan molah, minumlah dai kopi manih, makan katupek da, o jo gulai paku dulu dai, kok ka batanak, o bareh lun ado doh da, abak ka padang pe batenggang mah dai. O tapi uda ndak ka namuah doh mamakan katupek jo gulai paku, uda biaso o makan roti mah dai. Mandanga lai kato rupo itu, tapana sinan molah kini si Jaidin, o Ramuna dangakan molah, manga itu nan kau sabuik yo diak, manga itu nan kau baco. Dangakan bana jaleh-jaleh anak si amang si ando wai, manggatok pinang tasimumuik, jangan tagamang adiak wai, uda biaso sakik iduik mah diak, kok bokana maso dahulu barakik diak rajo dahulu samalam di batang ari. Kok bokana maso nan dahulu maramuna sakarang indak. Oh, elok lai mah diak. Pokok dikana uda maso ketek mah diak, di lapau nasi ambonyo abih, abak muna mah diak. Mujua lai bapak, ojo mande manggadangkan, kok indak sansai diak. Badan ambo lah bagian. Di ambo diak memang sabana ganjia maramuna, tabaka rumah di Balai Gadang, nan tingga rumah Rajo Alam Batu Ijuak batatameh. Liek kapado diak ikan gadang, kok dapek lubuak nan dalam, memang lupo jo jaso limeh. Tapi di ambo diak indak co itu mah diak, bia dapek lubuak nan dalam, jaso limeh bokana juo, kok ndak dek limeh diak. Ndak ka gadang, rang kuncang maso dalam limeh, supayo aia nak dingin. Kini dapek lubuak nan dalam, jaso limeh ka bokana juo, bialah manih, o bana tabu jaso tanah diak. Oh, ka lupo indak mah diak. Oh, baitu bana den nanyo lai, indak dirantang yo panjang bana ari badan. Indak ka lamo antaronyo, abak lah pulang dari pasa, mambaok bareh satangah buntiang. Onyo turuik lai abak bagulambek. O manangkuik kampu kaki onde abak iko Jaidin, anak abak nan bak sarakan sikola ka Batawi nde bak ei, yo abak ei. O ka dibilang dagang di sinan, o takajuik abak di kini, onde waang molah Jaidin ei, iyo lupo abak jo waang nak, o lai lah waang pulang dari rantau ma nak, iduik abak iko contohnyo ma nak ei, abak kan lah jatuah ka pansiun ma nak, indak taongkosi biaya lai, ko indak ditolong jo karajo lua, agak payah di ang cari bareh ma nak, o nak. Mandanga dek kato rupo itu, onde abak dangakan molah, jangan itu nan abak sabuik yo bak ei, barambuih angin salatan, angin salasai barat juo. Ilang lawik timbua daratan, untuang batambah, oh, baiak juo. Kok bapak lah jatuah ka pansiun, kan ambo kan alah jadi dotor, Dotor Jaidin anak abak, karajo di rumah sakik gantiang, 200 gaji sabulan. Mandanga lai kato mula rupo itu, bukan gadang ati abaknyo, aia mato badarai-darai. Onde Jaidin, dangakan mola dek nak, eh, di mano waang dapek kepeng lai nak? Oh, di mano waang buliah pitih ma nak, eh? Mangkok tacapai cito-cito, manjawab sinan Dotor Jaidin. Onde bapak sarato mande, dangakan bana jaleh-jaleh. Kawan ambo anak Palembang, Abdul Munaf namonyo kini, inyo lah manyarahkan ambo nak basikola, mangkok tacapai tanah tarapi, baitu bana. Alah masolah itu di. Lah sanang raso dalam ati, abih ari baganti ari, mulai karajo si Jaidin. Oh iyo, manjadi dotor ka namonyo, ei. Oh, ka dibilang dagang di sinan, indak dirantang panjang bana, tumpak dek inyo si Jaidin. Oh, ruponyo kini lah mulai bakarajo, ka den bilang Dotor Jaidin iko urang kayo randah ati. Yo kadang jo bendi bakarajo, kadang kan cubo jalan kaki, kan kadang-kadang lai jo oto rumah sakik, co itu bana si Jaidin. Oh, sanang ati bapak jo mande, anak kan alah jadi dotor, baitu bana maso itu. Oh, ka dibilang dagang di sinan, indak dirantang panjang bana, bi bulan gaji ditarimo, gaji ka mande, oh, basarahkan. Bakato mande bagulambek, nak kanduang mangagiahkan gaji ang ka mande, nak kasadonyo ambiak di waang ka balanjo. Manjawab Dotor Jaidin, ambiak di mande kepeng ko kasadonyo, kok nan di ambo lai juo ado lai nan ka dimakan itu lai, kato Mulakin. baitu bana den nanyo lai, ndak dirantang panjang bana tumpak dek inyo. Molah maso itu ka den bilang dagang si Jaidin, ambiak di mande ka balanjo. Yo ambiak di mande ka balanjo, bali di mande nak nan katuju. Cok itu bana kato anak, sanang ati Buyuang Jaidin tarikan inyo. Bakarajo. Anak batambah cadiak juo, maalun le cando si Jaidin. Ka dibilang dagang Jaidin, oh, awak batambah gagah juo, nan awak batambah manih. Oh, awak rancak bapangkek dotor, bara ka sanang dalam ati, sinan den bilang apaknyo lai. Bakato apak molah bakeh mande, onde co iko dek Saripah, danga dek kau dikatokan. Anak kan alah gadang rupo iko, ndak ko tadagak dek kau nak baminantu, weh. Mandanga kato rupo itu, kok dapek minantu nan agak sasuai, ko lah sanang dalam ati, bia dicari minantu. Oh, nan agak elok kueh. Mandanga lai kato rupo itu, indak ka namuah tu doh si Jaidin, sabab Ramuna sudah nyo sangko adiak kontan dari dunia sampai akhirat, dari iduik sampai ka mati. Tapi kan sungguah pun baitu, cubo tanyo juo dek kau si Jaidin, kalau lai namuah si Jaidin, ambo sasuai soal iko, tapi kok tak namuah si Jaidin, ambo kan iyo lapeh tantang iko nyo, Piak ai. Oh, mandanga kato rupo itu, manjawab sinan mande di sinan, dek angku dangakan molah, main manang sajo angku ko kini, kok manang ku manarimo, kok kalah pantang mambayia. Nan ka lamak di angku sajo, tapi ka mande lai nan Saripah, nyo tanyo juo Dotor Jaidin. Dotor kini nyo dituruik inyo, bajalan mande lai bagulambek, satu tibo lah di barando, bakato mande bakeh dotor, "O nak kanduang Jaidin nak, eh. Dangakan bana jaleh-jaleh. Waang kan iyo alah gadang nak, lah tamat jadi dotor. Kini lah dotor si Jaidin, Ramuna tamat dari Meses, sikola jaik manjaik, nan taniat ati nan di dalam, nan taraso dikiro-kiro. Waang ka disatukan jo Ramuna ma nak. Oh, di dunia nak babimbiang tangan, di akhirat nak bagandiang bahu. Kami lah gaek, oh, rupo iko lai nak, yo nak, eh. Mandanga kato mande kanduang, oh mande dangakan molah, apo di mande nan basabuik, apo di mande nan babaco. Yo itu katonyo molah kini, apo bana nan ka mande arok, yo mande, kok gaji gadang nan ka mande arok, mande juo manarimo tiok bulan. Kok pangkek dotor nan ka mande arok, yo mande, besuak buliah ambo carikan adiak ambo suami dotor. Tapi kok lah banci mande jo ambo, yo nde, ambo aliah molah tampek tingga nde, yo rumik bamande. Oh, ka mande urang lah nde kanduang, oh, sadang tabedo, oh, nyo tinggakan lah bagian. Oh, dari daulu mande ambo katokan, ambo lah jaleh anak yatim, oh, lagi piatu, bapak indak, bamande indak, bapak disangko, bapak kontan, oh, mande sudah disangko, mande kontan, Ramuna sudah disangko, adiak kanduang dari dunia sampai akhirat, kini ko lo di mande. Oh, nan babaco yo mande, iko lo dek mande. Oh, nan basabuik lah mande, kok lah banci. Oh, mande jo ambo, bia ambo aliah tampek tingga lah bagian. Oh, larilah mande nan ka dalam, bakato ka Angku Guru, ondeh Angku e, dangakan molah, indak nyo namuah doh si Jaidin. Inyo ka lari kecek inyo, co itu katonyo, maso itu berang sakali Angku Guru ari tadi, molah dilentokan, ndak ko latak dalam padi. Balatak juo di pamatang, oh, bamban di rimbo maladuangkan, badoro kasik tapi pantai. Dari daulu dikatokan, ndak ko latak dalam ati, babuang juo ka balakang, ambo ko juo nan ka sansai, kau ko juo manangguangkan mati, eh. Kau nan indak ka picayo, indaknyo namuah si Jaidin, tapi umbuak di kau baliak si Jaidin. Kok nyampang tak namuah kau umbuak pi ei, kok nyampang lari Jaidin dari siko jo ambo-ambo, oh, lari pulo mapiak, tangguang rasaikanlah dek kau, ei. Mandanga lai kato molah rupo itu, lah lari lo mande kalua bakato bakeh Angku Dotor Jaidin, dangakan molah, kok ndak namuah ang kawin jo adiak ang, indak molah adiak e, tapi jan ang lari dari siko nak. Kok lari waang dari siko nak, ei. Mapak ang ka lari lo ma nak, ei. Oki, kalau lari apak ang dari siko nak, lah gaek lo mande mangkok ka sansai, lah gaek lo mangkok ka marando. Oh, indak takao doh nak kanduang nak, ei. Ka dibilang dagang di sinan indak dirantang lai panjang bana, indak lah jadi maso itu. Ka den etong candonyo mande, ruponyo kini Jaidin lai dangakan molah. Kok abih bulan ka tibo ko, balilah oto gak sabuah nak. Ibo mande kini jo waang, kadang cubo jalan kaki, kadang lai jo oto rumah sakik, kadang Odi jo Bendi bakarak ngajo, balilah oto gak sabuah, mandanga kato rupo itu. Oh, manjawab dotor si Jaidin, kok itu kandak mande ka dapek sajo, dek awak kepeang nan kurang, dek urang masih banyak juo, janganlah ragu bana yo mande. Abih ari baganti ari, lai tumpak di dotor si Jaidin. Oh, ruponyo den bilang si Jaidin, nan indak dirantang panjang bana, lah dibali oto sabuah dek mak ei. Lah dibali oto sabuah sedan Plymouth nan dibali, ari paneh bisa dibukak, ari ujan bisa ditutuik. Oh, siapo lai sopir nan nyo pakai, si Usin anak Bukik Tinggi. Kalau si Usin yo ka manyopir, manyopir pandai di masin tahu, co itu bana den nanyo lai, abih ari baganti ari. Kalau nyo raon si Ramuna nan kini Jaidin tingga di rumah, kalau nyo raon Jaidin no Ramuna tingga di rumah, tapi kok pai bapak jo mande, baru pai Jaidin jo Ramuna. Baitu manjago nak badunsanak, baitu bana den nanyo lai. Kalau den bilang Dotor Jaidin, dek awak alah mambali oto, dek awak alah kini maso itu diaja pulo jadi sopir. Oh, sainggonyo pandai kan inyo ka manyopir, rebewes sudah ditarimo, rebewes kato urang dahulu, SIM katonyo urang kini. Oh, lah sanang di dalam ati, tapi Usin tatap nyo pakai, iyo manjadi sopir, oh, pribadi. Oh, lah jo oto inyo bakarajo, lah sanang di dalam ati, tarang ari tarang dek bulan, tarang lai bacayo indak, sanang ati, sanang pikiran, sanang lai saleco indak, tabayang Pak Tanjuang Ampalu, tagambar bapak jo mande, tagambar adiak bonsu inyo lai, kok si Norma di, oh, iduik juo madi. Sajak baumua 11 taun, kampuang batinggakan madi, lai kok mande jo abak iduik juo. Oh, nan taniat ati di dalam, nan taraso dikiro-kiro, apo pangana Doktor Jaidin. Nak barangkek inyo pulang ka kampuang, iyo ka kampuang rang Sijunjuang, nak mancari bapak jo mandeh, nak mancari adiak bonsu inyo, co itu bananyo lai. Tapi kan inyo sandiri ka manyopir, nan Usin tingga di rumah, nan inyo sorang ka manyopir, baalun dagang di sinan, bakato ka mandeh ka jo bapak. Oh bapak sarato mandeh, bisuak kan iyo ari Minggu, ambo ingin bajalan-jalan pi ka Solok. Nyo katokan sajo sainggo Solok, indak nyo sabuik baso ka kampuang. Co itu bana si Jaidin ari Badaro. Bakato Ramunah bagulambek, onde Uda dangakan molah, kok iyo Uda pai ka Solok, awak pai samo jo Uda. Manjawab sinan si Jaidin, oh diak kanduang Ramunah, diak ai, kalau pai kau ka Solok, pai jo Usin sopir oto, bia Uda Minggu ciek lai, ndak diak ai. Manjawab Munah bagulambek, awak samo Uda nyo, kalau ndak samo Uda, awak ndak namuah pai doh Da. Tapi sainggonyo kini Ramunah ndak buliah samo pai. Nan manjadi gambok ka dalam, manjadi gambok lai nan kalua, pado nan ari lai nan saritu, nan den bilang dagang di sinan, gunjo diparak dek rang subarang, sarampiang jo duri lunak, elok di atinyo sorang, indaknyo tenggang, oh, ati awak. Oh, sainggonyo Doktor Jaidin nyo kan raso kini ka mambaok oto, ndak dirantang panjang bana, den bilang Doktor Jaidin ndak tangguang lagak angku doktor. Nan bakilek rupo sipatu, tateleng topi di kapalo, tapasang kacomato rancak, Robinson merek sipatu, Robin Hood merek topinyo, buatan London nan nyo pakai. Ka den bilang cando angku doktor, naiak ka sedan, lenyo nan ketek inyo naiak, pintu tatutuik, masin iduik, roda bageleng, lah masak padi rang di benteng, pupuik talatak di pamatang, masin iduik, roda bageleng, basikakek roda balakang. Yo tingga daerah Simpang Aru, inyo manuju lai cando molah nan ka Solok, jo jantuang ati bakaleru, mato nan indak namuah lalok. Kalau den bilang Doktor Jaidin, diopor sakali lari oto, oto manuju ka daerah Solok, mak ei. Di jalan lai oto tak dietong, oh nan den bilang samaso itu, lah talampau kampuang Indaruang, mandaki sitinjau lawik. Lah tibo di ladang padi, abih dagiang tulang barawik, ramuak rasonyo dalam ati, aia sirah indak dibaco, lubuak lasie indak baranti, talampau saketek lubuak lasie, ampia manjalang kayu aro, maleset roda masuak banda, dek mak ei. Lah ilang aka Doktor Jaidin diatrekkan, motor tak namuah dimajukan, oto tak bisa roda balengenet sandirian, co itu bana maso itu. Lah tabik paluah molah Doktor nan Jaidin, indak dirantang yo panjang bana, ruponyo dilayangkan pandang nan jauah, batukiakkan pandang nan ampia. Tampaklah sabuah lai pondok rang di ladang, kalau den pi bilang pondok rang di ladang, nyo turuik pondok dek Ngku Doktor, kironyo baduo urang di atehnyo, nan sorang kan iyo gadih tangguang, nan sorang kan iyo anak gadih. O Nurhaya namo nan gadang, o Jawanis namo nan ketek. O Doktor bakato bagulambek, "Onde di nan di ateh pondok, bari luruih ambo batanyo," co itu katonyo kini. "Pinjamkan lai ambo kayu gak sabuah," itu lai kato maso itu, oto awak nan sadang jatuah. Bakato Piak Nurhaya, apo katonyo anyo lai, "Kok kayu kami ndak ado doh, Ngku Mudo, cuma jarajak ado di bawah pondok mangku." Kok jarajak pi bialah indak, kok patah jarajak kau jo apo pulo ka ambo ganti. Mandanga lai kato molah rupo itu, kok lah dek Ngku Mudo patah jarajak ko mangku, angku nan indak ka mambayia. Oh, sainggonyo dagang di sinan disandang jarajak kini, taruih ka Sedannyo nan ketek di. Yo awak karajo samo sorang, indak ka bisa molah kini tabik paluah Doktor Jaidin. Oh, den bilang lai cando molah kini anyo lai, ruponyo Abak Nurhaya pulang kaninyo dari rimbo, talambuik kayu di laman pondok. Nan Inur bakato bagulambek, "Onde Abak dangakan molah, payah bana urang mudo tu mah, Bak e. Tolonglah, Bak e, urang mudo tu, untuang lai baiak ka jadinyo, tumpak di anak ka mangecek, tumpak dek inyo bapak kanduang." Ruponyo samaso itu. Oh, dicarilah urang molah balimo urang, lah baranam cando jo apak, lah batujuah cando jo Doktor, nan Inur lah sato lo ka mancaliak. Bapak bakato bagulambek, "Pai ka pondok kau nak kanduang ai, bueklah nasi ka jo samba ai." Oh, raso ka litak urang mudo ko, maklum lai cando si Nurhaya, dibuek nasi jo samba maso itu, bagolek tan cando abuih talua, tapanjang pucuak paranci, samba lado nyo buek. Ha pulo di. Oh, dibi Doktor Jaidin lah batujuah urang mangaluakan oto, oto tatagak tapi jalan. Bakato Abak Nuraya, apo lai kato maso itu, diai. Urang mudo, singgahlah ka dangau ambo, singgah ka pondok buruak awak, dek karano awak larang tolong, tantu inyo awak ka singgah, Mak e. Olah singgah ka pondok rang di ladang, ruponyo upiak si Nuraya. Nyo agiah doktor aia kini, tapi nyo cancang tabu ketek-ketek, nyo agiahkan ka galeh doktor, takajuik doktor ko minum. Onde kini dangakan bana jaleh-jaleh, mangapo aia ambo diagiah batabu bacancang ketek-ketek. Manjawab sinan si Nuraya, mangko diagiah batabu rupo itu, kok nyampang kumudo kaawisan, tantu ka capek kumudo minum, tapi kalau lah diagiah molah tabu bacancang, tantu imat kumudo minum. Kok nyampang kumudo kalansangan, ubek ka jauah, ho, dari Nur Mangku. Mandanga lai kato molah rupo itu, den bilang dagang di sinan indak dirantang lai, panjang bana ka Mak Alun samaso itu, ari badarok lai abih juo. Mangko diagiah batabu rupo itu, kalau gak capek kumudo minum, tapi kok indak ado batabu, tantu capek kumudo minum, kok nyampang angku kalansangan, ubek kan jauah dari awak, tapana Doktor Jaidin. Memang pajako urang di ladang, memang kan inyo urang dusun, tapi kan ado pangalaman. O Mawar Rimbo, pajako kini. O lansuanglah makan nanyo lai, 3 ringgik tangah salapan, sabulan 30 ari, nasi dimakan raso sakam, raso indak ka elok lai. Sudah itu baru bakato, bakato kabake apak, o apak, dangakan molah bari luruih ambo batanyo, siapo namo anak apak? Siapo namo nan ketek ko nan gadang, siapo namonyo? Manjawab apak bagulambek, kok nan ketek namo Jawanis, nan gadang namo si Nurhaya ko. Doktor bakato bagulambek, lai ko Inur basikola, cuma dek anak ambo lai basikola mangku e, tapi ndak tamat dek sikola dasar. Iyo sainggo kelas 2, iduik ambo iko ruponyo mangku e. Jo alo anak ka ambo gadangkan, iduik mancari kayu api mangku mudo e. Tapi kok sakadar tulih baco lai pandai nyo anak ambo mangku e. Kalau lai pandai tulih baco, adiak ambo ado di Simpang Aru nan banamo Upiak Ramuna, nyo tamat sikola dari Meses, aja dek inyo jaik manjaik, aja dek inyo masak mamasak. Tapi ambo taruih ka Solok dolu, beko pulang dari Solok, beko singgahi sajo ka di siko. Mandanga kato rupo itu lah sanang di dalam ati, baureh raso lah kiro-kiro, indak dirantang panjang bana. O nan den bilang Doktor Jaidin barangkek inyo lai dari maso itu, yo ka jua oto manuju nak ka Solok, di ma lo ati tak ka ibo, mato nan indak nak malalok. Sainggonyo tibo di Solok maso itu, kurang minyak, minyak ditambah, kurang salender lah ditukuak. nak mancari rumah mandeh kanduang. Barangkek inyo hanyo lai, nyo tinggakan daerah Solok, manuju ranah Tanjuang Ampalu, nak mancari bapak jo mandeh lai, kok abak jo amak. Hoi, iduik juo lah bagian, dagang lah pulang. Oh, dari rantau yo abak. Oh, lai kok abak ado, si bonsu lai ko iduik juo dari ketek. Oh, badan bapisah lah bagian. Oh, namun oto ka taruih juo ka nyo tuju Tanjuang Ampalu dalam daerah. Urang Sijuek.